Uggúa dari loiré letter hoó óiye? Sairgúa. Toi dargúare hót rakíyoré alamot ziyán asé yíanoré lari sari dile montor fuainde bála goríyoré small letteror sinno gínoré recognize gorí faribó. Yíanolla bóli añára gura fuaindóre endila gorí goríyoré dahái. Ala boiyó saide, onora. Toi boiçá ma goríba diri. Óre fusor gúno no dehé de tolla. Onora fuain, córo tolla fuaindóre tíaiyóre goráiba mogor. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Aziya Rohingya National Education Board or torfóttun hás goríyoré training goradde, ar training hon hon torikale gorar, ar training goradde ustad ókkol inor namoré hoibálla bóliyóre kessú manúic ókkolore request goijjé, yíanor zoriya aziyar video wa special. Onora beggúnore aros gorír training ore dase first to end foijjonto saibálla. Aziyar training or mazé short short bari bari hon hon torikale tara manúic ókkolore buzadde jinis yían onora buzit faribá. Rahmatullahi wa barakatuhu. Añár nam óilde Mujib, añí Mongdu Uttoror Ludaingor, añár bafor nam Nur Islam, añí ehón Camp 9 or mazé, Balukhali 1 ot, Block C9 or mazé táki. Toi añí uggúa Rohingya National Education Board or Ashar school ziyán asé, yíanor mazé English teacher hísabe así. That's why we are going to study some small letter. How can we recognize? Just uggúa añára age dairore tuliyum. Hás gorí small letter hoóde iín loiyóre fuain confusion ot táke de tolla, fuaindóre añára keéngorí recognize gorí diyum small letter ore. Toi dairibár mazé ottú uggúa beña gorí diyum. Beña gorí dibar ibá uggúa small letter boinné, small letter or P hoiyóre letter boinné. P ibáre, P ziyán boinné de alamot asé, yían, yíanttú buzá felaiyum. Yíanttún buzáiyoré, añára yíanoré aiyóre lamat diyum. Ela ki boinné? B boinné. Ela B yíanoré eçé hottú buzá felaiyum. Eçé hottú buzonor fore B yíanor ziyán alamot asé, yíanoré entú diyum. Ela ki boinné? D boinné. D yíanoré ela eçé hottú buzáiyoré hontú diyum? Ottú diyum. Uggúa dari loiré letter hoó óiye? Sairgúa. Toi dargúare hót rakíyoré alamot ziyán asé yíanoré lari sari dile montor fuainde bála goríyoré small letter or sinno gínoré recognize gorí faribó. Yíanolla bóli añára gura fuaindóre endila gorí goríyoré dahái. Nam óilde Háfez Jafor Miya, añí Jima Halisong Olafarar Rohingya National Education Board or Rohingya Ashar School, foila cúru ziyán school gorá giyé, yían añár uggúa zimmadar hísabe, alhamdulillah, Allah taalaye onorar hédmot gorábar. Toi e Romzanor mazé training ot asé, beci mehénnot goríyoré asé, báfiyoré añí koumoré mumika loi zaibálla bóliyoré kayem gorá giyé. Añí, añára entú board or torfóttu training goráibálla giya goijjé de, adiya, masala, hadis, tinnán jinis. Toi cómoi barí de tolla, cóngkipto de tolla, beci hom de tolla bóliyoré, añí to onoráre aijja barí gorí uggúa kinícce gorí masalattú keéngorí fuaindóre cíkka diba de yían dahái. Añára zindigi bór óre mottabot forai de, uzur foro ese to one en hoi hoi forai félai, mogor kessú no zane fuainde, buzíyo no fare. Toi keéngorí foraile buzíbo fuainde, koumor fuainde, keéngorí foraile gura fura masum ókkole buzíbo, yían sai. Añí hoilé, añí zen zen gorí onoráttu enan gorá foribó. Ín one goillé fuainde goríbo, fuainde goillé mattor fuainde buzí félai faribó. Hondilla asan saiyó ze, nuranir torika loiyóre, ibá hondilla asan saiyó ze. Ala boiyó saide, onora. Toi boiçá ma goríba diri. Óre fusor gúno no dehé de tolla. Onora fuain, córo tolla fuaindóre tíaiyóre goráiba mogor. Mogor fuaindóre ki gorí goráiba? Tíaiyóre goráiba. Masala. Masala. Wozu gorár torika. Ozu mazé niyot gorón sunnot. Añára niyot fut kire, niyot hodiya hon kiyé goré de? Kolobe goré de. Etolla fúañtir añár lariyóre kiyót dahá foribó? Kolobot dahá foribó. Toi añára yar age dahái né? No dahái. Ozu mazé niyot gorón sunnot. Bismillah foron sunnot. Bismillah kiyé foré de? Kolobe? Muke foré de, onora to icára gorí kiyé dahái, mukor uzu dahái, fuaibá buzí giyói de. Bismillah foron sunnot. Bismillah foron sunnot. Dunu hátor kosbi sóho tinbar duwon sunnot. Dunu hátor kosbi sóho tinbar duwon Onoráttu engori lari dahá foribó. Din duno hátor kosbi hoi loti tinbar dúan sunnot, yián onoráttu áte daháile, icára gorí daháile fuain buzí zaibói. Tinbar, tinbar miswak goron sunnot. Tinbar kuli goron sunnot. Tinbar nake faní don sunnot. Somosto muk tinbar dúan sunnot. Dan hátor kinkini sóho tinbar dúan sunnot. Bam hátor kinkini sóho tinbar dúan sunnot. Duno hátor ol hilal goron sunnot. Tóile añár nam óilde Muhammad Imran, añár bafor nam Cómsul Hók, Bormar Jimanghalir. Tóile añára ehón Bangladecót tákidde Baluhali Camp 9, G3r mazé. Añárar yián óilde Acár Iskul. Añára Acár Iskulor uggúa ticar hísabe así, ustad hísabe así. Ei, yián niki Koumi Fonnar bordor torfóttu Acár Iskul goijjé, yiánor uggúa ustad hísabe así. Tóile añára aziya 15 tarík Marc 2025, aziyar dinor mazé añára ziín niki ustad ókkol loi añára training gorír, ér bútore aziya solibó de. Tóile ibá óilde uggúa hórof. Ibá óilde fa. Tóile fa ibáre añára nuranir torika loiyóre, ibáttu de añára sairgúa hórofor dare kiliyar goríyore de asé fuaindóre buzái fari. Ek lombor torika óilde de asé, fa ibár ottú zodi uggúa zodi enda gorí zodi uggúa fúça dite óile, ibáre añára fa buli hoi, fa ói zagói ibáre. Tóile fa ibáre dusra torikar mazé fa uwá buzái, eçé ekkán zodi háli gorí dite óile mottor, tóile ibá sa ói zagói. Tóile fattú nukta uggúa di ibár fa boinnil. Ehón far nukta ibá loi félaiyóre, eçé ekká gorí siri di ibár, ibá sa boinné, sa óiye. Tóile sa ibár mazé uoror matár bútore mikká ya uoror matár uzu uzu gorí ekkán zodi fúça dite óile mottor, ibá de asé sa ói zagói. Tóile hondilla asán só añárar torika, ibá loi nuranir torika loi zodi añára zodi lekáfora zodi fuaindóre cíkaidde óile, fuaindóttu loite ar lekáre cúndor goitté beci asán. Etólla añára bekkúne zibá nuranir torika loiyóre Acár Iskulor mazé Koumi Fonnar bordor torfóttu zibá añára ki loir, training loir, ibá loiyóre añára bekkúne e giyaré de asé fuaindóre foraiyum buli bekkúne acá gorí. Wassalam. De Moloi Muhammad Harun, añár bafor nam Muhammad Alom. Añí Rohingya Fonnar Koumi Fonnar bordor torfóttu Rohingyar ziyán Acár Iskul asé, yíanor uggúa ticar. Añáre eçé Arobilla hoiyóre, huzur tarare Arobi gonda goráiballa hoiyóre, training goráiballa hoiyóre thík goijjé. Te yíanottún añí Arobi gonda gorái. Añára goráite goráite hoddúr gilam de, 6 lombor foijjonto giyí no. 6 lombor foijjonto zaiyóre añára fottí din agor gúnore añára ki diya foribó, dour diya foribó. 6 lombor giyí de yíanore agor gúnore añárattú ki diya foribó, dour diya foribó. Toh dour ibá di céc óile tarfore notun lomborot zai faijjum de. Tóile añára notun lombor, 6 lomboror mazé hoó huruf asé? Tinnúa huruf asé. Hoó huruf asé? Tinnúa huruf asé. Ek lomboror mazé nun, dui lomborot kof, tin lomboror mazé lam. Te age nun daháiyum añára. Ki daháiyum? Nun daháiyum. Ibá ki? Nun. Ibá honó fuainde no zane. Toh fuainde zettó no zane, añára endilla gorí bordor mazé lekíyore, añára fuaindóre hoiyum de, tuáñra siletor mazé endilla gorí uggúa lekó. Te lekíyore zettó mazé añí ustade hoibó de, hóde silet lekíyore ki gorí oro, uldhai oro. Uldhai ore, tarfore ibáre añára ho torika loi, ho torikat asé ibá. U torika hodún fara ende fañs torika loi fara foré de Arobi 29 hórof ore. Tin lombor torikar mazé asé. Te 3 lombor torikar mazé nun ibáre ho dhilla gorí fora foribó añárattún? Tin dhilla gorí fora foribó. 1 lombor mazé hurufor namor mockó 100 bar fora foribó. 2 lombor mazé nottar ki diya foribó? Foriso diya foribó. 3 lombor mazé lekáfora 1 gónta, lekáforar fore noktar ki diya sóho, nokta sóho hoó foribó. Tóile ibáttun, ibá ze aññí añára torika onuzai ibá ki gorí félaiya? Añár nam óilde Cahedullah. Rohingya National Education Board or torfóttun añáre English training dibolla bóli ore dawot diya giyé. Alhamdulillah, añár cókti zeddúr asé eddúr cesta gorí ore aññí cesta gorát así. Onorá yó cíkat asón. Alhamdulillah, son lekár torikagán. Ibár nam óilde P. Ibár nam ki nam de? P. Ibáre yiántun engori ze tákote lagai diyóre thaini don de óile ya. B. Yiántun ze engori fusí felaile moto na. A. Ar. Eçé kiyán fusí felaile ya? Yián boni zagói de D. Tóile ei torika ibár mazé sairgúa hórof óibo, sairgúa letter óibo, ei sairgúa irin de abar ek kuáñte hoói dir. P. B. R. D. Añár nam óilde Muhammod Kasim. Bormar Jimahali, ehón táki de Camp 9, Borlok Siteri mazé. Te aññí Rohingya National Education Board or iskul, Acár iskul ziyán asé, yíanor uggúa teacher. Tóile yíanor mazé ehón añárar ere iskulor mazé training soler de, training onuzai ere asé Burmese faraibálla hoi ekkán añáre zimmadari diyé, Burmese lekáfora cíkaibar. Tóile ere añárar iskulor mazé foraide torika mozin, foraito saile añára ere hórof bák goijjé, hórof asé de ere 1 lombor mazé sówa biye ákra asé, biye ákra hoó de kañji kago. Tóile 1 lombor mazé Burmese leká foré de banda háttu. Ei hísabe nombor 3 mazé óilde yago. Toi yago ibáttu zodi ke lassam fusí felaile gange boni giyói. Gange mazé zodi ke areggúa gange ekkuri bazai di kañji. Tóile kañji mazé yián ekká bazai di óriya, yá eçé háttu ekkán zodi ekkuri óde, yián dikká háttu dikká gori di naji. Najittú zodi ke yián ekká gori fusí felai, tau empu. Tóile yián zodi ekká lagai di, tai sintu. Ebbe sohoz, ebbe asan. Tóile añára fuaindóre ebabe zodi talim dite óito gile, Burmese ók, English ók, eilla hórof ore hon male hon hórof loi bone de yián sai sai ore zodi añára talim dite óito gile, fuaindólla fanná foitte, foraite, añáralla beci asan rasta yián. Tóile 1 nombor mazé biye ákra hoó hí de sówa. Ín añára 1 nombor beggín lekí diya foribó. 1 nombor sówa biye, yago, gange, kañji, naji, tau empu, tai sintu. 1 nombor sówa biye, yago, gange, kañji, naji, tau empu, tai sintu. Eilla gori lekí bade fuaindóre óde Arobi ziba kus asé ziya, íba onuzai uggúa hórofor mockó, lekáfora mockó, óde 100 bar, Nuktar mockó táile, nuktar mockó no tákile de asé, nuktar mockór zaga mazé yián eri diya. Tolor théngan fusí félo sai. Tóile yá ki boinné? Gange. Tóile gange mazé eçé hát ekkán do sai. Yá ki boinné? Fuaindóre héngori goríyore mutamuti hórof ín cíka foribó. Ín zodi no cíke de óite gile, no zane de óite gile, uggúa komzur tákile, fua íba mikká zon na de asé beci.